Haimena ze Zeme ma nsa ge kelum, zai nemai kepeikeu zie 28 tingkum 2023, ntak mai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Bihar State gu Government School ge leisiname henapoineme nzenai kam mai tingna deseu tewbi hige heneupui langchat nibe zai ketew kesak ge langpam gaibe heneupui pat de lei ze kacheu de lei ketew kesak gene. Zai chige kakleube pat ze ketew kesak mâ tew ge heneupui langpam gai lu ze patbe bam ze Bihar State gu Government School Forbesganj, Araria District ge lei ze kacheu lei. Zai chige mina leisiname studentme ramme 800 gume ketew kesak tew gai lu ze penui hang i ta di ze nra dibe ziegene Forbesganj reheuki ge penui je teleu ra hangge teiwang gai de lei ze kacheu lei. Zai chipau school ge ze NGOme ne henapoineme leisiname studentme ramme tingna deseu tew ra hangge ze ketew kesak keda gaibe gene heneu langpam gaibe pat de lei ze kacheu de lei henapoine kuak gene. Chigene seu ze aipau ma nsa ze la tat ti de lei ze sa lei. Zai Assam Higher Secondary Education Council, AHSECme ne nzenai kepeikeu zie 27 tingkum 2023 kam mai ge class 12 gu examination result ze lia gu lei ze kacheube ze kera sa lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Assam State gu Education Minister Ranoj Pegu ne pe gu Twitter ge samrau gai ze sam kera sa ne langrube ramme ze henum tew se lau ze kacheu de lei. Class 12 examination result lia ra dezaine official gene penui ne lia gai gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Agniveer scheme lam gene hedui henei gu sipai tew neime leina Indian Navy Agniveer recruitment henai kum tingkum kum 2023 gu online registration ze wang dai rabe kepeikeu zie 29 tingkum 2023 mai dezaine lat gu de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chaugume Indiaram ge lungme Indiaram gu hedui henei sipai tew neime leina wang dai rabe kepeikeu zie 29 gene seu ze online registration ze lat gu de lei ze kacheu lei. Nangnui apply tew ra hangge zai online registration tew ra hangge penui gu website agniveernavy.cdac.in ge gu lu ze online gene registration ze tew lu dui lei ze kacheu de lei. Zai ai online registration ze wang dai rabe ncheukeu zie 15 tingkum 2023 mai dezaine luai dai du lei ze kacheu de lei. Zai aipau recruitment gu process zai vacancy bam ze 1365 la lei ze kacheu lei. Zai chipau ruge ze mpuimi a maximum 273 runne lei ze kacheu lei post ze. Zaine aipau hedui henei sipai Navy Force ge gut ra hangge ze class 10 mak na class 12 kam sing ra lei ze kacheu de lei. Zai aipau sipai ge gut ra hangge tingkum kanangbe ze kerukeu zie 1 tingkum 2002 gene keramkeu zie 30 tingkum 2006 lungki gene lungme du runne lu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge heze kena kage kakleube patbe lam ge Manipur State gu ma nsapaume ne sam kera sane pau zai one side lam kat runne ma nsapau beibe ziegene Tribal Student Organisation kena Kuki Student Organisation KSO benai Hmar Student Association HSAme ne ma nsapau ta ra hangge nam ze kamtuane ra hangge herua bambe gene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur ge tribal hezatme bam leine haimena ne nga gai ra hangge kiam gai de lei ze kacheu lei. Manipur State ge tribal Kuki hezatme benai Meitei ngkime kage kakleube patbe lam ge Manipur State gu ma nsapaume leine ne sam kera sane pau zai one side lam kat runne ma nsapau ze bam beibe ziegene. Zaine Manipur State ge heze kena kage kakleube patbe ze sau mak ze chuna riâ chang ze pendua ta ze bam beibe ziegene photo, video aibe ramme ze lu lu ze internet zai kecham cham ge langro ra hangge hingbe ziegene Manipur State Government ne nzenai kam mai ge Manipur ge internet data service ze hezie mengeu ne hangge nam ze kamtuo ndua gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Nagaon District ge fake Indian currency note rangkâng kera sane niakpatbe ge BJP leader, BJP ge besuitewbepeu ne kevuak ze kezau beibe ziegene Assam policeme ne tattibe ri mai tingmuî ge pechu nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai chipau suage du Assam policeme ne chi BJP leader, BJP ge besuitewbepeu ki gene fake Indian currency note teleupatbe printing machine benai fake Indian currency note rangkâng kera sa pe ki gene nîm pat lei ze du kacheu de lei. Zai chige policeme ne nîm nibepeu BJP leader, BJP ge besuitewbepeu zi ze Amir Hussain lei ze kacheu de lei. Zai pa ze tingtie gene du zai pesuagene du ai fake Indian currency rangkâng kera sa ne niakpat lu ze teitatew ze bam di kau de lei ze ma nsapaume ne sa lei. Zai Zai Assam State gu Panchayat and Rural Development Minister Ranjit Kumar Dass kacheubepeu ne sa ze, Indiaram gu government ne kelaksiame je heki tew ra hangge kangngabe scheme Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin, PMAY-G lam gene heki tew ra hangge ngaudau duibe chuna riâ chang ze Assam State ge eligible kau mina lak kereume la rei lei ze kacheu lei. Zai Ranjit Kumar Dass ne sa ze Indiaram Central Government ne Assam State hangge PMAY-G scheme lam gene heki tew ra hangge langkeu dai gu lei ze kacheu lei, chuna tew ze bambe pa nsak ze tew loi gai dezaine. Zaine Ranjit Kumar Dass ne sa ze Assam State zene Indiaram kedei ge pakenabe ge lei ze kacheu lei, ai PMAY-G lam gene heki tew ra hangge ngaube ge heki ze tew ngkie langbe ze. Zai aize wangchangbe ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma gu leadership kang gene tâtewkeube gene lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Nagaon District ge Sub Inspector Junmoni Rabha gari accident tew ze chaibe lam gene Nagaon Policeme mina hang mengeu police officer, inspector besuitewme je hela langtuâ de ra hangge kamkeu gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine Nepal kedei gu Prime Minister Pushpa Kamal Dahal wang dai rabe hechai kak dezaine Indiaram kedei ge mbeiwang gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram kedei ge mbeiwang ze pe gu counterpart Prime Minister Narendra Modi je ngau hedau ze nguampau gu lei ze kacheu de lei. Peting ketieme ne Indiaram benai Nepal kedeime kekat ze puina kat tew ze bambe lam ge tew ntip ze pran tew nchi gai ra hangge. Zaine Indiaram ge ISISme je kangngame, ISISme gu supporterme ne mame piebe bam theaterme ge ze The Kerala Story film mame ze pie ta ra hang zai kai ta ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine theater mame piebe bam ramme ge The Kerala Story film ze kai dai zai screening tew dai lei dizai na chipau bam ramme ze bomb ne kaituâ ra hangge kakedung de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Rajasthan State ge hezie kena ne tingkai gui nchi sang ze gui zai tingrui nchi sang ze rui kanduabe gene chuna mina hang 13me chaichang de lei ze Rajasthan kedei gu Disaster Relief and Management Departmentme ne sa lei. Zaine mansapaume ne sa ze Rajasthan kedei ge tingrui nchi sang ze rui zai tingkai gui nchi sang ze guibe gene mina hang 13me chaibe district ramme ze Tonk District, Alwar District, Jaipur District zai Bikaner area ne lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedei Chambeli area Sauntar Pass, Astor District kacheube bam ge, nzenai kepeikeu zie 27 tingkum 2023 kam mai ge hemei mei gum ze kebun meikeube gene mina hang 11me chai zai chipau ruge mpeumi rehang napoine tingkum kum 4 gu du chai di zai mina hang 25me du kahezam de lei ze kacheu lei. Aigene namai kepeikeu zie 28 tingkum 2023 ntak mai hegî gu kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.